Aijja 21 tarík Októbor 2016, cúkkurbaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Mongdut óiye dé mamalar uore cek goríbar bahana di Ruáingga maa boináindor fordaré tulí félaiyér Bormár hókumote. Mongdut óiye dé mamalar uore dec bidecót asé dé Ruáingga ókkole becá-becí kucíc gorér hórtal gorí duniyairé zanar. Arkan Armiye arekbar ekkán esthetment niyalaiyé ehón óiye dé mamalar uore. Ehón Mongdur uttore tinnán cis loi becá-becí zulúm gorér Ruáingga ókkolóre militari. Arkan Press Network News ottu hóboror kúlasa. Ehón Mongdut óiye dé mamalar uore, ziín Mongdur uttore dóine Ruáinggar fara ókkol accíl, fottí fara ókkolor mazé odhar gorí der, ziín Ruáinggar maa boináinde forda goríto, góror baár kúltu zólir gíra ókkol accíl, ar góror barizar bútore leftrin ar gusólhána ókkol accíl, iíno báñgi felaibólla odhar gorí der. Giyói dé háilla, Hoilla Bá, Zulafara, aró dhákor dhukór oinno oinno fara ókkolor mazé báñgi felai faiyé. Ehón arekbar Mongdut dóine Alitainjor mazé yó odhar gorí diyé. Héndilla hár fara ókkolor mazé gorom bicí odhar gorí der. Ar zodi nogorédde óile, héndilla ítarattú gorá foredde óile, becá-becí zulúm goríbou, hén hoiyáre dómkiyó der. Ehón Mongdut óiye dé mamalar uore Ruáinggare nosól kúci gorér, guli marer, kotól gorér, zogorái der, háñza feler, maiyafuain ókkolóre rep gorér, aró becá-becí manúic ókkolóre dóri nizai gaib gorí feler. Yíanor uore bidecót asé dé Ruáingga ókkole, ziín tanzim ókkol asé, parti ókkol asé, hítara becá-becí kucíc gorér. Yar agottú yó Indiyat, Bangladecót, Pakistanot, aró Malaysia, oinno oinno mamalik ókkolor mazé yó becá-becí hórtal gorí duniyairé zanaiyé. Ehóno 19 taríkor din Burmese Rohingya UK, ibár mazé yó ítara yó goijjé. Endilla 20 taríkor din Japanor mazé asé dé Burmese Rohingya Association, ítara yó goijjé. Endilla Amerika Los Angeles asé dé Burmese Muslim Organization, ibáye yó goijjé. Endilla aró becá-becí mamalik ókkolor mazé kucíc gorédde híyanolla bóliyaré, ehónor zulúm ziyán soler, yían duniyaré deháiyaré, modot óibolla bóliyaré, ar duniyaiye Ruáinggare hondilla gorí zulúm gorédde híyan zani baade, ekkán usíla bonibólla kucíc gorédde híyanor mazé Arkanot asé dé, hás gorí Mongdut asé dé Ruáingga ókkole cúkuriya ada goijjé. Mongdut óiye dé mamalar uore Arkanot asé dé Mogor parti Arkan Armiye yar agottú 11 taríkka yó esthetment ekkán niyalaiyé Mongdut óiye dé mamalar uore. Ehón arekbar giyói dé háilla 20 taríkor dino esthetment ekkán niyalaiyé. Esthetment híyanor mazé becá-becí hotábattára leikké, ziyán Mongdut mamala óiye, Tanacúkor uore hámla óiye, yían hókumotor ekkán cail óit fare, ar yían ekkán siyasi mamala óit fare, ziín Ceng ke Cengor mazé endilla hókumote bombari ókkol gorér, iín Arkanor mazé aníbolla bóliyaré yían ekkán héndilla lager hén hoiyaré ítara leikké. Aró ítara héçe boóut dhílla hotá ókkol leikké dé héçe bútore becá-becí fuain ókkol asé, hás gorí ehón ziín Mongduttu Mog ókkol lizar goi, hítararé hókumote zodi tahafuz di nofaredde óile, ehónor goórmene hítara furafuri mali janor héfazotolla Arkan Armi toiyar asé. Ar ziín Mog ókkol lizar goi helikoptar loi loi, yían ekkán siyasi bahana. Ar zodi ítararé lizar goi de óile, ziín Arkanor mazé Musolman ókkol asé, hítara zaga iínoré kobza gorí felibóu, yá baade bicí nuksan óibou. Yíanolla bóli goórmene zodi sómali nofaredde óile añára furafuri zimmadari loiyúm, hén hoiyaré hítarar esthetmentor mazé leikké. Éçe ekkán bicí point asé dé, ze esthetmentán niyalaiyé, híyanor email address, mobile number, uggúa Cainar ar uggúa Indiyar. Dahá zadde Arkan Armi zibá zibá parti asé, híba baáttu hítarar ziín niki lidarcip ókkol asé, iín baár kúle táke dé yíano zana giyé. Ehón Mongdur uttore hókumote ar zibá militari oparecon aiccé, híba loi Mog loi miliyaré tinnán hamoré gorér ziyánottu Ruáingga ókkol otometik nuksan ói hótom ói zaiboi dé híyan ehón Ruáingga ókkolóttu zanonnán becá-becí zoruri. Foóila cúrur mazé hítara ziín Ruáinggar murobbi ókkol, farar mazé accíl, ar poçáleká endilla manúic ókkol accíl, iínoré dóri nizargói, dóri nizaiyaré háñza felér, gaib gorí felér, kessú kessúre mari félaiyaré lac ókkol fóijjonto noder. Héndilla maiyafuain ókkolóre rep gorér, morotfuain nái farar mazé, agottú hítararé dáfai di félaiyé, lorai di félaiyé, yá baade farat góli maiyafuain ókkolóre ehón rep gorér. Aró Mogór fuain ókkol loi farar bútore aiyáre, endilla aró oinno department, ziín Lunting asé, Sarappa asé, Negaso asé, beggún loi aiyé farar bútore góliyaré, Ruáingar mal doulot ókkolóre lut gorí nizargói. Ehón Mongdur uttore becá becí hálot hóraf, ze manúic ókkol dóri nizargói, híinor honó atápata nái. Ehón 3 dinor bútore Mongdur uttore Nappurattú 20 zon, Mongdomattú 14 zon, Bura Siddafarattu sairjon sáf gorí gaib gorí félaiyé. Ar ze manúiccín dóri loigiyé, iín farar becá becí kimoti manúic ókkol, ziínolla bóli Ruáingga ókkol becá becí perecanot asé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wa